Muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia, mais um vez. Aviso pa tudo imigrante e pa tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu do mundo. Gentes, é um aviso, é um aviso muito importante pa tudo cabo-verdiano. Hoje esse tabu tem que kaba. Aviso pa tudo imigrante, aviso pa tudo cabo-verdiano. Esse tabu hoje ta kaba. Nhos compartilha Nhos konpartilha es live li pamo é kurtu. Ninhun kabuverdianu ka debe kore tras di Prizidenti da Repúblika, tras di ministru, tras di guvernu, tras di diputadu, tras di veriador, tras di prizidenti di kanbra. Ninhun imigranti ka pode kore tras di ninhun governantis na Kabu Verdi. Nhos konpartilha. I tanben povu di Kabu Verdi É difísil papia ku povu Kabu Verdi, ma povu di Kabu Verdi sta na un skravidon mental. É si la ki es ta vivi i nton ma mi N ta da povu puder pa nhos liberta. Oji N ta tra povu di Kabu Verdi di korenti ki es tene di skravu na mon, na pé, ma u mais inpurtanti é kel korenti ki bu tene na menti. Korenti na menti ka ta kebra, ka ta sapa, a non ser si bu kre tra-l. É ku bu própi pesoa ki bu ta tra korenti di menti. Ningen ka ta tra-u korenti ku ten dentu di menti. Ningen ka ta sapa-u el, ka ta sera-u el, ka ta, ka ten komu, ka ta insolda-u, ka ten. Purki kel-la é nos k'é sinhor di nos menti. Agora, si nu ka ser sinhor di nos menti, Akredita, pamodi otu algen ta ben fika donu di nos menti. E ta entra na nos tiritóriu, es ta governa-nu sima na Kabu Verdi. Agora xa-m kumesa pa imigranti. Imigranti kabuverdianu. Djentis, N pa N papia na lingua di povu pa N poi laivu duru. Djentis, pa N papia na lingua di povu pa N poi laivu duru. Nhos risponde-m. N kre odja dedu pa altura si nhos kre pa N poi live li pa N leba-l na lingua di povu pamodi kriolu é pa da ku pou pa pode odja si ta obi-u pamodi si bu si bu papia so papia ka ta da ka ta ba kaminhu kriolu nu inxinadu ta sotadu pa nu pode obi nton N sa ta ben da ku pou na palavra si nhos kre pa N poi na lingua kriolu N ta poi. Djenti, nhos tudu da dedu pa altura, un algen ki da dedu pa altura. Asin bu ta ntende, bu ta oia pamodi, di faktu, Alex ten razon, kriolu é pa da ku pou pa pode entra kaminhu. É sin ki nu kriadu. Konbersa ka ta leba a nada, nton sa ben da ku pou na lingua kriolu. Oia la, kantu algen ki sta na live da dos dedu pa altura, bu ten medu toma pou na minti? Bu ten medu toma paulada na minti? Gentis, nu kumesa. Nhos konpartilha primeru di tudu, nhos para li konpartilha. Ami dja N fla nhos ki live ki N ta faze é live di poi lánpida na menti di kriolu. Gentis, da ku pou, é da ku pou, sima i a Coliseu fla, da ku pó, da ku pó. Nton, N sa ben da nhos ku pou, ok? N sa ben da ku pou. Live é na língua kriolu, na vós di povu, na língua di koitadu. Tudu algen ki sta li pa ben obi na lingua di kriolu. Li ka ten purtuges, ka ten intelektual. Tudu algen ki é intelektual sai di live, sai di live. Tudu algen ki sta na pa idukadu pamodi el ten rispeitu kel sai di li. El, gentis, N ka meste algen li. Kenha ki kre linpa kaza e ten ki linpa ku pou di kriolu, paulada na menti. Ok? Gentis, nhos sta priparadu? Nhos fla-m si nhos sta priparadu. Nhos skrebe si nhos sta priparadu. Nhos fla-m sin o nau. Si bu sta priparadu pa to, pa tomadu pou na na menti, pamodi kriolu tene korenti na menti. Nton é la ki N ta da-u ku pou pa bu pode tra korenti di di bu menti. Pamodi mi N ka pode liberta-u. Ami N ka pode liberta ningen. Ningen ka pode liberta ningen, nen Amilcar Cabral, ningen. So Jizus. Mas nen abo nen Jizus algen ka kre pa Jizus liberta-nu. Nhos sabe? Algen ka kre Jizus, algen kre vida boa. Nhos obi li. Imigranti ka ten ki kore tras di ninhun governantis di Kabu Verdi ora ki ben pa stranjeru, ki ben vizita-nu os viaja pa undi nu sta. Anos nu ka ten nada ku Kabu Verdi, ku governantis di Kabu Verdi. Xa-m splika nhos li. Ami Nen na Merka N ka ta kóre tras di Biden, tras di republikanu, tras di dimokrata, na undi ki ami N ta trabadja, ki N ta paga inpostu, ki N ten raforma. Ki N ta, ki N ta, ki N ta paga suguru, N ta paga koiza di vida, N ta paga nha karu, N ta poi konbustível, N ta kunpra kumida, N ta paga nha mininu, N ta, tudu koiza di meu é na stranjeru. N ka ta kóre tras di pulítiku amerikanu, ku N ta kóre tras di pulítiku di kes ki sta la Kabu Verdi, ki si kre es poi Kabu Verdi kabésa baxu, ka ta afeta-m diretamenti ami na Mérka. Gentis, nhos ta ntende? Nhos fla-m si nhos ta ntende. I, i, i un koiza inpurtanti, anos é más di ki un karker guvernu ki ten dentu Kabu Verdi. Guvernu ta entra, guvernu ta sai. Prizidenti ta entra, prizidenti ta sai. Mas imigranti é pa senpri. Sen imigranti, Kabu Verdi ka ta vive. Imigranti é más di ki txuba ki ta txobe na Kabu Verdi, ki é sô 10 txuba pa dia. Nhos responde-m. Ten algen ki el, ki el, imigranti é besta. N kre oi un imigranti besta li ta fla-m ki txuba é más di ki nos imigranti na Kabu Verdi. N kre oi algun algen li ta fla-m, kaba go, N ta splika-u go Kuzê ki é bu bestaria? N kre odja algun imigranti li pa papia. Mo, N fla live na lingua di povu. Kel otu live ki N faze é más akadémiku, é más, é más, é metafízika, é transendental. Li, dja N dixi, gósi li N sta na lingua di povu. N sta na lingua di povu. Kume toresma, toma bu groginhu, fuma bu sigaru, fuma bu padja, pega pikenas, konvive li, da pa bazofu. N sta na lingua di povu. Dja N atera, N sta na txon ku kriolu. Pô, kriolu ta, anos kriolu, anos nu ta vive na txon. Anos é mo galinha, kume rosu pa txon. Vou di águia, kriolu ka ta faze vou di águia. Você modi? Pamodi kriolu sta abituadu na kume na txon. Kriolu é pa rabenta. Ganha na mar, gasta na tera. Dispôs di sabi, more ka nada. Nton, live li é na na, na língua kriolu. Ora ki José Maria Neves, Ulisses e algun presidenti di Kambra, o vereador, o diputadu ben Merka, é es ki debe kore nos tras. Nos ki é ses presidenti. Gentis, nhos obi muitu ben. Gentis, nhos obi muitu ben kuzê ki N sta fala ku nhos. Nhos konpartilha es live li. Nu ten ki tra gas di governantis ki ta vive a kusta di nos dinheru, a kusta di nos inpostu, a kusta di nos trabadju. Si nu ka tra korenti di menti, akredita pamodi nu ta perde nos fidju ki ta nase na stranjeru ka ten dia ten kel korenti ki nu ten na menti. Nos fidju ta vive na Merka, el e nase na Merka, e na Europa, es e merkanu, es e europeu. Es ka ten nun korenti di Kabu Verdi. Si nu ka liberta nos korenti, nu ta móre ku korenti pamodi ningen ka sabe entra na nos korenti. Abo, kuantu más bu dexa bu korenta bu kabésa, más mizeriável bu ta fika. Bu ta fika más distraídu. Purkê? Purkê bu sa ta pensa na Kabu Verdi. Abo, envês di bu pensa la Kabu Verdi, pensa li na Mérka. Envês di bu pensa la na Kabu Verdi, pensa li na Holanda, na undi ki bu ta sta. Envês di bu pensa na Kabu Verdi, pensa li na Fransa, mo ki bu sta. Envês di bu ta pensa na Kabu Verdi, pensa na Purtugal, mo ki bu sta. Envês di bu pensa na Kabu Verdi, na undi ki bu sta. Dja nhos obi li. Na undi ki bu sta, bu ten ki pensa na undi ki bu sta vive. Na undi ki bu sta, é la ki bu ten ki djobe rikeza pa bu vive, pa bu sta dretu. I si trokadu di prizidenti na Kabu Verdi, di guvernu, di ki for, e ka ta influensiau kuma bo ka ten ninhun inpostu na Kabu Verdi. A non ser su ten kaza na Kabu Verdi, bu ta bai foramentu. Abo no nu ta pasa feria na Kabu Verdi, anos é turista. Anos nu ta leba dinheru, nu ta leba rikeza pa Kabu Verdi. Anos nu ka ta pidi na Kabu Verdi. Pulítikus ta ben stranjeru, ta ben pidi nos na stranjeru, nos inda ka ta kore ses tras. Para alén di dinheru na banku ki nu ta fai tranzison, para alén di bidon ki nu ta poi ta ba pa alfandega, para alén di karu ki ta poi ta ba pa alfandega, para alén di konstruson ki bu ta poi ku ta paga, bu ta kunpra tudu koiza, bu ta paga inpostu, bu ta paga tudu koiza na Kabu Verdi, para alén di kunpra txeu na Kabu Verdi ki bu ta paga nes, para alén di inpostu ku ta paga, para alén di tudu ku ta paga, abo inda sta sai di Kabu Verdi sta ben pidi ajuda na nos i na nos ki ta kore ses tras. Nha jenti, si kabuverdianu é ka besta, ka ten besta na mundu. Dia ki kabuverdianu tra kel korenti di menti ki Zé Maria Neves é mas ami é mas power di ki Zé Maria Neves, ami é mas power di ki Ulisses, ami é mas power di ki un kalker governanti denti Kabu Verdi, dia ki nos tudu pensa si, es ta ben di juelhu na txon ta ben pidi-nu pa odja kuzê ki nu ta faze pa nu djuda-s. Nu ka ta kóre ses tras, es ki ta kóre nos tras. Anos é más di ki txuba, pamodi, xa N splika nhos li. Anos é más di ki txuba. Pamodi anos nu ka meste faze simentera, anos nu ka meste ba koba, pamodi ka sta algen pa ka sta algen pa koba txon. Joven ka kre trabadja. Anos nu ka meste, nu ka meste ba panha agua pa rega, anos nu ka meste ba ramonda, ramonda, nu ka meste ba kodje, nu ka meste ba karega produtu, nau. Anos nu ta manda dinheru vivu. Kual é razon di un algen ta ba faze agrikultura? Kual é razon di un algen ta poi midju? É dinheru, é puder, é kondisons. Abo si tudu algen na Kabu Verdi pagadu 30 kontu pa mes, es ta ba, es, es ta ba faze, es ta faze simentera? Nhos responde, só se dodu. Abo algen sen pagadu, ka sa ba simentera ki fari go si pagadu tudu fin di mes. Gente, N sa sertu ou N sa eradu? N kre obi nhos tudu ki sta li. N kre obi nhos tudu li, pamodi N sa tra, N sa tra, N sa ta tra korenti di menti di kabuverdianu. N sa papia na lingua di povu. Gentis, gentis, óra ki N fla kriolu anos é besta, é ku mi ku tudu, ami é besta. Besta ta signifika matxu ki ta munta besta. É na lingua di kriolu. Kenha ki senta pa intelektual ko fika na live? É matxu ki ta munta besta, buru ki ta munta besta. Nton besta é más buru di ki buru ki ta munta besta. Na un, na un manera figurativu. Nton kuzê ki N ta fla nhos? Nhos vê li. Abo, si abo bu ta vive na stranjeru, Modi ku ta kori tras di presidenti ki sta na Kabu Verdi ki ta ben vizitau li na bu kaza? Abo li é nos kaza. Abo é hóspede, bu ta resebe hóspede, ma hóspede ta dimirau. Abo e nos, nos governantis ta ben, es ta skodje kenha ki es kre pa ba vizita-s. Es ta faze ses time di grupus di ekipa di pulítikus, es ku es, nhos oi li, es ku es. Kuzê ki es ta faze? Nhos obi mutu inportanti li. Abo go, abo go, abo go, kuzê ki. I start now, I should be done 3:30. Ok. Abo go, nhos obi li, abo go, kuzê ku ta faze? Abo go bu sa ta ba kóre go tras di un algen ki é bo ki ta bo ki ta da-l kumida, bo ki ta paga-l tilifóni, bo ki ta paga-l agu, bo ki ta paga-l kaza, bo ki ta paga-l karu, bo ki ta paga-l konbustível, bo ki ta paga-l viajen ki e ben, bo ki ta paga-l otel ki e sta li. Nos ki ta paga tudu kustu, tudu kel dinheru ta sai di Stadu. Kuzê ki é Stadu? Stadu é povu. Ka ten ninhun Stadu na mundu ki ka ten povu. Abo pode ten un stadu, xa splika ku nhas un kuza li. Pode ten un stadu, bu ten ki ten povu. Si bu ka ten povu, obi li, si bu ka ten povu, ka ten stadu, ka ten nason. Bu ka ta ten nason ku bu kabesa. Si tudu kabuverdianu sai di Kabu Verdi larga pulítikus, PICB ku MPD, pulítikus i guvernantis, diputadus, veriador, prizidenti di Kâmara, ka meste ten prizidenti di Kâmara. Pamodi? Abo prizidenti di Kâmara é el ki ta, el ku se mudjer ku ses fidju ki ta vive, di veriadoris tanbe é es ku es ta fika. Nton kuzê ki ta signifika ka ten nason? Ta, Fogu, tudu algen di Fogu ta sai di Fogu, tudu algen di Maio ta sai di Maio, tudu algen di Praia ta sai di Maio, Francisco ta fika el ku se time di Kâmara, kel di, di, di Son Filipe ta fika el ku se time di Son Filipe, kel di Musteru ta fika el ku se time di Musteru. Ma lenbra ki é pa sta la sta votadu. Óra ki es ten 5 anu ta entra mas otu kel grupu ta, ma ningen ka sta la. E ka ta izisti. Nton kuzê ki N kre fla nhos? Puder sta na povu. Ma nos puder, nos imigranti, nos, anos é más di ki povu di Kabu Verdi. Kel-li ki N kre poi nhos na kabésa pa nhos para, pa nhos sai di mizéria. Imigranti é más di ki povu di Kabu Verdi. Anos é ka sô povu di Kabu Verdi. Anos é mutor di rikéza di Kabu Verdi. Nos é diamanti, nos é pitróliu. Gentis, nhos obi mutu ben li. Nhos obi mutu ben li. Nhos obi mutu ben li, gente. Gente, nhos obi mutu ben li. Nhos obi mutu ben li. Imigranti, imigranti é, é fábrika di dinheru di Kabu Verdi. Kel, mo, kel é un koisa. Ke, txuba ta da dinheru ki imigranti ta da. Pa dia, imigranti sa ta manda 80 mil kontu, nhos obi, 80 mil kontu pa dia na tranzison ku banku. Nhos risponden, nhos risponden, ki txuba ki ta da kel dinheru la? Nhos risponden, djen, nhos risponden. Nhos risponden, nhos ser realista. Nhos risponden. Ki txuba ki ta da 80 mil kontu pa dia? Nen xinês, nunhun povu. É kel-li ki N sa ta ben pâpia ku nhos. Gentis, ami é vídiu, ami N ka sta kóntra governanti, ami N ka sta kóntra govérnu, ami N ka sta kóntra nada nau, ami N sta kóntra prinsípiu ki foi trokadu. Abo bu ka pode panha lumi pa bu fla é jélu, jélu pa bu fla é lumi. É inposível. Anos é sin ke nu faze. Puder é nos. Nos ki é imigranti. Nos ki é fábrika di dinheru. Nos ki é speransa. Imigrason é séu di Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ta vive sen imigrason. Família ta móre si emigranti mandadu tudu pa Kabu Verdi. Nhos imajina, nhos imajina, anos é 3 bes más di ki populason di Kabu Verdi. Mas ten un koiza, anos nu sta ta produzi na país riku. Un país ta mididu pa GNP, Gross National Production, ki ta txomadu PIB, Produtu Internu Brutu. Ok? Gentis, óra ki N fla N ta faze vídiu na língua di kriolu, sô ki N ta panha língua di kriolu, N ta poi konhisimentu ki ta dadu na skóla, pamodi na skóla nu ta inxinadu tudu na purtugês, ami N ta pô-l tudu na kriolu, N ta traduzi-l ki un karker un ignoranti ta xinta ta oia nha live, el ta ntende, el ta persebe i el ta prende. Pamodi é un língua sinplis ki el ta txiga, é sô skuta, el ta fla, ya, Alex ten razon. Nu oia li. Na un país ta mididu pa pa se puder, pa se rikeza, pa pa se dizenvolvimentu. Na es ta fla-l na inglês GNP ô bu pode pô-l GD GDP. GDP é Produto Domestic you know, e Gross Produ e Gross Domestic Production Product ou GNP ki é Grosso National Product ou Production. Kuzê ki signifika? Abo é un agrikultor pamodi bu ta produzi. Un agrikultor ki ka ta produzi é ka ta txomadu di agrikultor. Sta sertu? Dja nhos ta ntende? Nhos ta ntende? Ah, gente, ali, xa-m fla nhos un kuza mutu inpurtanti li. Xa-m fla nhos un kuza mutu inpurtanti li, gente. Xa-m fla nhos un kuza mutu inpurtanti. Nhos spera-m poi óklus. Xa-m fla nhos un kuza mutu inpurtanti. Xa-m fla nhos un kuza mutu inpurtanti li. Kabuverdianus i kabuverdianas, kes live ki N sa ta faze É más riku di ki PICV ku MPD. É más riku di ki kel Liseu Domingos Ramos, universidadis ki sa ten na Kabu Verdi. Pamodi algen sa ta forma na Kabu Verdi, tudu ta bira pobri. Kes live ki N sa ta faze li é más riku di ki ba un universidadi bu ba forma. Bu ta forma é muitu ben, má bu ka ta konxe bu kabésa, bu ka ta konxe bu puder, bu ka ta konxe bu direitu. Nu ta atxa algen formadu na Kabu Verdi ku korenti na kabésa. Nhos sabe kel-li? Bu ta atxa dotoradu na Kabu Verdi ku medu papia pamodi ten korenti na kabesa. E ten korenti na kabesa. Agora ku ten korenti na kabesa, bu ten medu. Pamodi kel korenti, nhos obi li. Pamodi kel korenti, nhos obi li. Pamodi kel korenti ki bu tene, é bo ki maral, é bo ki kria bu korenti. Abo korenti ki, ki, ki kriolu tene na menti, é kriolu ki kria kel korenti. Abo ningen ka kria kriolu korenti na menti nau. Nhos sa ta obi? Ningen, nhos obi muitu ben li. Gentis, nhos obi li. Ningen, ningen ka kria kriolu korenti na menti. É nos ki poi nos korenti na menti. Agora nu imajina. Anos nu sai di Kabu Verdi pamo nu ka ten Kabu Verdi ka ten di danu. Ka sin nhos pali mo sa ta fai txeu interferensia na son. Anos nu sai di Kabu Verdi mo Kabu Verdi ka ten di danu. Agora Kabu Verdi ka ten di danu, anos nu ben djobi na undi ki ta danu. Agora N ta flau, kuze ki stranjeru dau? Stranjeru dau trabadju, stranjeru dau un salariu, stranjeru dau raforma, stranjeru dau impostu, stranjeru dau keli, dau keli, dau kel otu, dau isu, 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 mas akilu. Agora kiston é keli. Stranjeru ka da-u so kela, stranjeru da-u liberdadi. Pamodi abo go, bu ta panha, anos go nu ta panha, kuzê ki nu ta faze? Anos go nu ta panha nos kabesa, nhos sa ta obi? Anos go nu ta panha nos kabesa. Nu ta mete dentu di kadia. Anos nu ta panha nos kabesa nu ta poi skravu. Pamodi ki Zé Maria Neves, abo Zé Maria Neves, prezidentis di Cabo Verde, nunka sa ta papia num sistema mal kontra Zé Maria Neves, kontra polítiku, kontra diputadu, kontra u ki for, nau. Ami nka sa ta fala kontra ninhun des, nau. Ami nkre mostrau ki puder é nos. Polítiku ka ta danu nada. Pulítiku ta gasta-nu nos dinheru. Pur isu ki Kabu Verdi tene un dívida ki ki é más di 180 pur sentu di dívida. Kabu Verdi é pobri pur kauza di menti di nos pulítiku. Kabu Verdi é ka pobri. Kabu Verdi é ka pobri. Pur ke Kabu Verdi é ka pobri? Xa N splika nhos pur ke ki Kabu Verdi é ka pobri. Ok, gentis? Pur ke ki Kabu Verdi é ka pobri? Kabu Verdi é ka pobri. Nhos sa ta obi? Kabu Verdi é ka pobri. Purkê? Purkê Kabu Verdi tene imigranti 3 bes populason di Kabu Verdi, tudu na stranjeru ku dinheru na bolsu. Kabu Verdi é pobri? Ken ki sta li pa fla-m si Kabu Verdi é pobri? Kenha ki sta li fla-m si Kabu Verdi é pobri? Gentis, nhos risponde-m. Si Kabu Verdi é pobri, ma bo é pobri na stranjeru. Abo é pobri na tudu imigranti é pobri. Si Kabu Verdi é pobri, pamodi nos imigranti anos é pobri. Pamodi anos é Kabu Verdi. Kada un kabuverdianu é Kabu Verdi. Gentis. I dispôs, nos governantis é nos ki ta pô-s la, é ka es ki ta pô-nu. Na óra di kanpanha, tudu governantis di Kabu Verdi, tudu pulítikus ta sta na bu pórta, ku papel, ku panfletu, otu ta manda-u mensajen, bu amigu, bu ta papia ku el tudu dia na Facebook. Nhos ta manda mensajen pa li, mensajen pa la, mensajen pa li, mensajen pa la. El ta da-u tudu atenson. Pamodi el é kel-li, kel-li kel otu, el ta faze bu amizadi, el ta ba bu kaza. Imajina, es ta bati na pórta di koitadu, algen na baraka. Modi ki un pulítiku ta ten koraja di bai na pórta di un baraka? Baraka ka ten pórta. Ami N ta konsidera-l pórta, má é ka pórta. Modi ki un pulítiku, nhos obi, modi ki un pulítiku, gentis, muitu inpurtanti, modi ki un pulítiku ta ba bati na pórta di koitadu? Nhos responde-m. Modi ki un pulítiku ta ba bati na pórta di un baraka na undi ki kel algen na baraka ka ten kel algen na baraka ka ten kuartu banhu, ka ten lus, ka ten agua kanalizadu, ka ten strada, ka ten kondisons pa se fidju, e ka ten trabadju, e ka ten saláriu. Kel, kel algen ki sta na baraka ta pupu na lata, ta mixa na lata, ta ba bota pupu la kobon. Modi ki un pulítiku, un prizidenti di kanbra, ô un guvern, ô, ô primeru-ministru ta ba vizita-l? Nhos risponde-m, nhos risponde li, nhos risponde-m. N kre obi nhos li sini, N kre obi nhos li sini. N kre obi nhos li sini, gentis. N kre obi nhos li sini. Nhos risponde-m. N kre obi nhos li sini. Modi ki di tantu kara di lata ki es ka ten, ah, tantu kara di lata ki es ka ten, abo inda ta mora na baraka pamodi ses mizéria ki es da-u? Nhos obi, ses mizéria ki es da-u, abo kuzê ku ta faze? Bu ta abri porta pa algen ki kria-u mizéria, pa algen ki pa algen ki ka da-u soluson, ki ka da-u txensi di bu muda bu vida, e ta bateu na bu porta, e ta pidi-u pa bu vota na bu disgrasa. Agora, imigranti, nos imigranti gosi, ami N go pa imigranti. Anos imigranti, imigranti é pa ba studadu. Pamodi anos imigranti nu ta oia nos guvernanti ta ta mata nos povu, anos nu ta kore tras di guvernantis i kaba nos ki ta manda dinheru, nos inda inda ta ben pididu anbulansia pa manda, bonberu pa manda, mo es mo di Kabu Kabu Verdi si ten pais ki sta parazita é Kabuverdianu. Kabu Verdi é un parazita di país. Kabu Verdi ta pidi, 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 pidi. Modi ki abo bu ta pidi anbulánsia pa algen? Modi ki imigranti ta manda anbulánsia Kabu Verdi? Mi N ka ta ntende kel koisa li pa nada du mundu. Si pulítiku ta faze un gastu di ka se kantu mil kontu na viajen, Gentis, viajen, orsamentu pa viajen di pulítika é kuazi 10 milhon di dóla. Agora nos, ki ta ten dinheru pa ba manda un, un, un kuza pa hospital, kama, manda ambulânsia, manda bomberu, manda keli, é imigranti, eli, si ten povu ki é besta, é imigranti. Pamodi nos imigranti, anos é ka responsável pa governu di Kabu Verdi. Anos é responsável pa nos família. Ami N ka fla pa ningen ka juda se família. Djuda bu família. Trabadja bu djuda bu família. Da bu família kel di es kume. Agora, pa bu ben fla-m ki bu sa ta ben manda 10 bidon ô bu sa ta ba faze un terseru andar na Kabu Verdi di luxaria pa bo bu ta mora na kaza di renda na stranjeru pa bo bu ta manda un Mercedes pa Kabu Verdi bu ta konduzi un Toyota na Merka abo bu ta manda bu ta manda dipozita dinheru na banku di Kabu Verdi abo ta mora na kaza stadu na stranjeru nhos odja un situason bu ta mora na kaza stadu na stranjeru Dispôs, abo, nhos ba ta odja. Dispôs, abo bu ta vive di stadu di Fransa ô di Amérika. Abo go bu tene go dinheru na banku di Kabu Verdi. Kabu Verdi sa ta uza bu dinheru, sa ta multiplika kel bu dinheru pa es. Óra ki bu bai, Inda bu ten ki ba paga juru ku monti koisa di, di kel i nif di monti koisa ki é pa imigrantis kabuverdianu si ten skravu xa ntra un papia ki nhos si ten skravu di kabu skravu na mundu é nos ki é skravu Português dja ka toma terra, chinês dja ka toma terra, italiano dja ka toma terra, francês dja ka toma terra, tudo estrangeiro, árabe dja ka toma terra, indiano sa ta toma terra. Tudo país. Ti nos aeroporto, nhos obi li. Ti nos aeroporto, nhos obi li, gente. Ti nos aeroporto, nhos obi li. Ti nos aeroporto tomado. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Ti nos aeroportu tomadu. Gentis, kel-li é gravi. Kabu Verdi, di manera ki kabuverdianus ta pensa, mi N ka sabe si sa si kabuverdianus sta tudu dodu, moku, ô kuzê ki sta pasa. Inda algen ta ba parlamentu li, nu ta oia un parlamentu di Kabu Verdi. Ami N ka ta oia parlamentu di Kabu Verdi, pamodi ta diprimi-m. Xa N splika nhos purkê. Abo nhos repara li nhos odja Muito importante Nhos repara li nhos odja Abo bu ten 72 diputadu dentu di parlamentu Nhos odja un koza modi ki ta funsiona Djenti ami sa poi lanpida na menti di kriolu Odja goi é si bu kre Ami N ka podi pegau na mon pa N ba rastau pa N forsau pa bu odja Ami N ka podi entrau dentu di bu menti pa N trau korenti Ami N ta dau kunhisimentu Ka N ta fala di kes 73 diputadu. Kunhisimentu é informason. Ma bo si N da-u informason ki abo bu ka si N da-u informason ki abo bu ka ntende, bu ka persebe, bu ka konprende informason, é moda N panha un konputador N da un piskador o un pedreru konputador modi ki el ta trabadja nel. Nhos responde-m, si pedreru ta trabadja ku martelu, bu ta da-l un konputador, konputador é novu, novuzinhu, bu ta da un pedreru konputador, aí el é ka sabe mexe na konputador. Nhos responde-m kel-li, nhos responde-m kel kiston li. Nhos responde-m kel kiston li. Ah, gentis, gentis, nhos para li, nhos responde-m kel kiston li. Abo bu ta da un pedreru konputador, nhos obi, bu ta da un pedreru konputador, uau! Bu ta da un pedreru konputador, é, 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 é problema ku sa pô-l na se kabesa. Ma, si bu da-m ami un konputador, ô bu da un otu algen ki ta uza konputador, bu ka ta da-l pamodi bu sabe ma vantaji é ki el ta ten ku konputador, ma bu ta da un pedreru konputador. Pedreru é pô da-l martelu, é pô da-l pedrerus di Kabu Verdi, N ka sta fla pedrerus na Mérka, ki é merkanu ki ba pô li ta studadu konstruson, na Kabu Verdi ka ta studadu, na Kabu Verdi bu ta aprende. Bu ta ser ajudanti, ajudanti di, di, konstru, di, di pedreru, bu ta prende konstrui paredi. Ka sin? Kuzê ki N kre fla nhos é ki nos imigranti, nos nu ka ten konsiensia di valor ki nu ten. Kabuverdianu imigranti é úniku produtu di Kabu Verdi rifinadu pa un mundu du futuru. Gentis, nhos intende kuzê ki N papia ku nhos? Nhos responde-m. Gentis, nhos responde-m. N kre pa nhos tudu li responde-m. Nhos responde-m. N kre pa nhos tudu li responde-m. Xa N poi óklus pa N pode lé. Kabuverdianu rifinadu Óleo i pitróliu i diamanti i oru di Kabu Verdi rifinadu é nos imigranti ki sta na stranjeru. Ok gentis? Ki sta na stranjeru, ok? Kel-li sta sen, sen, sen marjen di dúvida, ok? Kel-li sta sen marjen di dúvida. Kel-li sta sen marjen di dúvida, ok? Sta sen marjen di dúvida ki kabuverdianu más kapasitadu di vive na mundu atual é un imigranti. Xa-m splika nhos purkê li. Imigranti, nos na stranjeru, nu ta prende novu língua. Bu ta atxa imigranti ki ka ba skóla, ki ka ba universidadi, ta pâpia fransês, Nhos obi di dja txama un kuzinha más pa frenti ki sombra ta faze un kuzinha más. Nhos spera, N kre fika na sombra ma ka sta sombra li si ne. Sol li sta dentu di odju ka sta faze-m ben. Djenti, nhos obi kuzê ki N sta ta papia ku nhos li. I un imigranti, un imigranti na stranjeru é un imigranti rifinadu purkê? É un kabuverdianu rifinadu purkê? Nhos obi, é rifinadu purkê, nhos obi muitu ben li, é rifinadu purkê el ta papia otu língua, el ta trabadja na otu meiu, el ten inpostu, el ta paga i se se suguru di saúdi, el ten reforma na futuru i kaba el ta vive, el ten dukumentu di kel país i dispôs el ta pode viaja pa tudu país du mundu. Nu ten liberdadi más di ki un kalker kabuverdianu na mundu. Nos imigranti, nos é úniku ki livri. Pamodi na Kabu Verdi livri é sô pulítikus. Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Ami gósi li ta da na kabésa. Xa mostra nhos un kuza li. Ami gosi li ta da na kabesa ti soros dja baza. Nhos oja li gentis. Gentis, ti xa N poi ar kondisionadu propi. Nhos para li gentis. Xa N poi ar kondisionadu pamodi kel-li, kel live li é un live mutu karagadu dimas. N meste ar kondisionadu gentis. Na friu N meste ar kondisionadu. Ami N ka se ki enerjia ki N ten propi. Nhos oja li. Ami, si N kre gosi li. N ta kunpra un bilheti pasaji, N ta viaja. Si N kre, N ta Kanadá gósi li. Nen N ka ta paga bilheti pasaji nau. N ta poi na GPS, N ta poi, pur izénplu, Torontu na Kanadá. N ta poi Torontu na Kanadá, otel tal, N ta panha, N ta panha otel online na nha tilifoni, N ta skodje ki otel ki N kre, N ta, N ta, N ta sta na nha karu, N ta paga online, N ta entra na karu, N ta kruza i, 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 i N ta kruza i, i mo ki ta fla, frontera, frontera txiga pasa, pamodi nha karu é rizistadu, N ten tudu dukumentu online. N ta txiga, N ta txiga Kanadá. Nun pulísia ka ta para-m, nunhun imigrason ka ta para-m, nunhun, pamodi N ten liberdadi. Bo ki é imigranti, ki ten kel puder li, é sô nos ki é imigranti. Mas un governanti, pa sai di Kabu Verdi, el ta sai na kusta di nos. El ten liberdadi di viaja mundu interu na kusta di nos. Ami N ta viaja independentimenti di Presidenti da Repúblika, N ta viaja independentimenti di Ministru, N ta viaja pa tudu parti di mundu independentimenti di stadu, di ser kabuverdianu ô ka ser kabuverdianu, pamodi Merka da-m liberdadi di N viaja. E ka da-m kondisons. Nhos sa ta obi, gentis? Gente, nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta fla nhos? Nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta fla nhos, gentis? Nhos responde-m. Si nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta fla nhos. Ah, gentis, nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta fla nhos? Ah, gentis, nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta fla nhos? Úniku al kabuverdianu livre, livre like this, ka? Livre like this, é nos imigranti. Anos é úniku Kabu Verdi ki tene puder na mon. Kabuverdianu na Kabu, profesor na Kabu Verdi ta vive vida di mizéria. Enfermeru ta vive vida di mizéria. Polísia ta vive vida di mizéria. Ka ten kondison. Si polísia ka faze korupson, profesor ka faze korupson, enfermeru ka faze korupson, vida é karu, e ka ta ten nada. Ka ten un polísia ki ta pode ten terseru andar na Kabu Verdi, nhos obi ben li, terseru andar na Kabu Verdi, si e ka ranja otu manera di faze dinheru. Ó enfermeru, abo 40, 50 kontu, 60 kontu ka ta da pa faze terseru andar. A não ser si kel polísia é pedreru. Pa faze un kaza di 20 mil, 20 mil kontu na Kabu Verdi, na undi ki un polísia ta sai ku 20 mil kontu na Kabu Verdi? Banku ti pode da-l dinheru, ma banku é difísil di da. É algun pulísia ki ta konsigi ten kel regalia la. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Imigranti ka sabe ki anos é kabuverdianu más ben priparadu pa vive nes mundu li. Imigranti ka sabe, imigranti ka sabe di puder ki nu ten. Abo, nos, ami, ami gosi li, xa-m splika nhos un kuza li. Ora ki ben nos prizidenti, nos primeru-ministru, ki ben nos governanti, ami nen ka ten tenpu di N ba djobe-s. Ami dja N ka sa ta priokupa. Ami gosi li, un bes N ta priokupa txeu. Tudu kabuverdianu ki ta kóre tras di guvernanti, abo é mizeriável i abo é póbri. Bu sabe purkê? Bu sabe purkê ki abo é póbri i abo é mizeriável? Pamodi bu ka ta uza bu puder. Abo guvernantis, na dimokrasia, ami é kóntra dimokrasia, ami N ka ta kridita na dimokrasia, pamodi dimokrasia ka izisti. na kabuverdianu. Kabuverdianu ka sabe kuzê ki é dimokrasia, kabuverdianu nunka vive dimokrasia. Kabuverdianu ka sabe kuzê ki é dimokrasia. Kabuverdianu é un ignoranti en pamodi ka ta izisti. Abo bu ka pode papian di dimokrasia na un país ki bu ka ten liberdadi di bu spresa. Nhos sa ta obi? It's one way. Gente, nhos responden. Abo bu ka pode papia na demokrasia si nunka bu vive demokrasia. Abo bu ka pode fala si abo é doutor si nunka bu bu trabadja na kuzas di medisina. Bu ka studa, bu ka sabe. Abo po ser doutor bu ten ki bu ten ki ser físiku, bu ten ki uza konhisimentu ki u dadu pa u trabadja, pa u aplika kel ki bu inxinadu. Abo bu ka ta ser dotor pa u xinta na kaza pa bu durmi óra ki pa u labanta. Nton, kabuverdianu imigranti, dia ki nu dexa di kóre tras di prizidenti da repúblika, tras di primeru-ministru, tras di pôs la di riba, ami, ami nen, pa ningen ka manda-m nada di governanti di Kabu Verdi, pa ningen ka manda-m nada di diputadu, pamodi diputadu di diáspora é un falésia. Diputadus di diáspora é ba paródia na Kabu Verdi, mo nada ka sa muda. Gentis, N ten razon, N ka ten razon? Gentis, nhos risponde-m. Nhos risponde-m li sin, gentis. Nhos risponde-m. Gentis, N kre pa nhos risponde-m. Diputadus di diáspora Es kre ka es é ka diputadu kreio nau. Imigranti é bes, imigranti é un skravu, anos é skravu. Pur isu ki pulitiku ta ben ta kume na nos kusta, ta viaja na nos kusta, ta mora na otel na nos kusta, ta pega pikenas, ta traze raparigas, ta faze un monti di loukura na stranjeru ku ses mudjer la na Kabu Verdi, li na stranjeru é vida boa, inda bu ta ba Kunpra fatu pa oa kume djuntu kes. Ami ora ki N ta odja imigranti ta ba fika djuntu ku pulitiku ta da-m noju di kabuverdianu. Nhos sabe kel-li? Ami ora ki N odja imigranti ta ta bisti fatu pa ba kume djuntu ku prizidenti, abo abo sa pinta papel di un palhasu. En vez di bu bisti fatu pa janta o almusa djuntu ku el, era pa bu tinha un fabrika na Kabu Verdi, era pa bu tinha un otel, era pa bu tinha un ristoranti, era pa bu tinha barku, era pa bu tinha un enpreza di anbulansia, un enpreza di taksi, un enpreza pa bu tinha algu ki bu ta ganha dinheru ku el. Ago, abo bu ta bisti fatu kel un dia bu ba kume djuntu ku prizidenti pa bu inpresiona mundu ki abo é un algen, ma abo é ka nada, abo é pobri. Pamodi u pobreza di pobreza di kabuverdianu sta na minti. Nu tene rikeza li tanbe, ma so ki dja nu dexa kel korenti, nhos obi, dja nu dexa kel korenti, kel korenti toma-nu konta na nos menti, nu ta fika go bazofi djuntu Zé Maria Neves. Ami Zé Maria Neves é ka nha lider. N odja, N oia un imigranti, nha amigu, Bela Veiga. E poi, Zé Maria Neves nos líder. Zé Maria Neves ka ten kondison di ser nha líder, nen Ulisses, nen ninhun, ninhun kabuverdianu ki sta dentu ka, kes kabuverdianu ka ten, ka ten kondisons di ser nha líder. Ami nha kabesa é tamanhu dimás pa ser nha líder. Ami nha líder é Jujus, nha salvason. Ami nha líder é nha mentor. Nha mentor ten más di ka se kantu digris. Ami nha líder é algen ki ten kapasidadi di transforma se vida pa N odja izénplu. Ami N ka ta ten líder ki ta pidi zimóla. N ka ten líder di un país ki ta poi país na pobréza. Gentis, ami N ten ki papia klaru, nhos diskulpa-m, ami N ka sa fala di pulítika, ami N sa ta fala di rialidadi, di verdadi. Kuzê ki N sa ta repara é ki ami N ten putensialidadi, ami é riku, ami óra ki N ta fla ami é riku, ami é más riku ki Zé Maria Neves, ami é más riku ki Ulisses, ami é más riku ki Bispu Dom Paulino ku Arlindo, ami é más riku di ki moku di es. Agó falta-m uza nha rikéza. Abo é si ki é pa bu pensa. Tudu mês N ta manda dinheru pa Kabu Verdi. Ami é ka riku. Ki dinheru ki Zé Maria Neves sa ta manda pa stranjeru? Nada. Ki dinheru ki bispu ta manda pa Kabu Verdi? Nada. Ki dinheru ki presidenti di Kâmara sa manda pa stranjeru? Nada. Tudu mês Alex ten ki manda dinheru pa Kabu Verdi. Ami bidon N ka ta manda, karu tanbe N ka sa poi, kaza N ka sa ba faze, ma dinheru N ta manda pamodi bu ten ki é un konprimisu ku ten ku bu família. Bu ten irmon, bu ten fidju, bu ten primu, bu ten subrinhu, bu ten, mo na épuka festiva li, N ten ki ba gasta un 100 kontu pa manda pa Kabu Verdi pa distribui pa nha subrinhus, 100 kontu sta bon. Gentis, Dom Paulino Évora é, é um papia del, ma el é nha tiu, mo. Dom Paulino Évora é nha tiu. Passando de ideia, Dom Arlindo e Dom Paulino Évora, mo el é nha tiu. Desculpa-m, Clarimundo Rodrigues. Dia ki emigranti diskubri ki nos, nos ki é mutor di dezenvolvimentu di Kabu Verdi, pulítikus ta da medu di nos. Pulítikus é konsumidor di u ki anos nu ta produzi. Bu ta oia tudu kes diputadu, tudu algen, Abron ta faze, bu ta oia Abron ta faze kel ril, ka? Abron ta vive na kusta di mi. Anos é besta. Abron ta vive na nos kusta. É ka só Abron nau, moku governanti ki nu ten. U ki é inkrivel, u ki é inkrivel, N ta odja go, algen ta fla-m ki A es é inteligenti. Abo un abo governanti inteligenti ta poi país ku más di 180 pur sentu di dívida? Nhos risponde-m, Abo si bu ten bu pai, bu ten pai. Abo bu kria di mininu na bu kaza. Abo pai ten divida, ten divida, ta ba faze, ta da kanetada, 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 ti ki dinheru ki e da kanetada é ma karu di ki kaza ki bo bu sta mora nel, ki é se kaza. Dispôs algen ta ben ta fla sin, Odja li, i N sta misti faze un primeru andar riba di bu kaza. Abo, kómu bo sta debe-l dinheru más grandi, más txeu di ki kel kaza ki bu sta nel, bu ta fla-l, Ok, prontu, bu pode toma ka parti di riba, má di baxu ka bu mexe nel. Ô konpo un parti di baxu, bu toma di riba, bu faze kel terseru andar. É sin ki, é sin ki Kabu Verdi sta. Abo, Kabu Verdi, Kabu Verdi Imigranti sta tudu ku korenti na kabesa. Imigranti kabuverdianu sta tudu korentadu, tudu na skravidon, ki kel skravidon li é pior di kel skravidon di Afrika. Pamodi kel skravidon li é pamodi bo ki tene korenti na bu kabesa. Na tenpu di Afrika, di, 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 di spedison maritima, Éra obrigatóriu, gósi é ka obrigatóriu. Gósi é bo ki ta panha korenti, bu ta mara na bu kabésa, bu ta fika skravu. Bu ta da dinheru, bu ta trabadja, bu ta pasa féria, bu ta rebenta dinheru, es ta kobra-u pa li, es ta da-u pa li, es ta trabadja-u pa li, prizidenti ta ben, bu ta paga dinheru pa bu kume. Ago modi ki mi N ta paga, N ta paga jantar pa N kume djuntu ku prizidenti, ku ministru? Kel é so un país di pobri, so imigranti besta. Ami nunka N paga un sentavu pa N ba kume djuntu ku prizidenti ku ministru. Ami é dodu. Nton, N ta, N ta bai na rua, kes roomless, N ta kunpra un 50 dóla di pizza ô 100 dóla di pizza, N ta dividi-s tudu fatia, N ta da-s, es ta kume, N ta fika satisfeitu djuntu ku es. Ami N ta ba da algen ki ten, algen, N ta da lobu kumida? Mi N ta da lobu nha dinheru? Ami N ta trabadja pa N da lobu kumida? Inda es é aroganti. Ami ali, presidenti konxe-m, Pedro Pires konxe-m, António Mascarenhas konxeba mi, Carlos Veiga konxe-m, tudu pulítiku konxe Alex. Pamodi? Pamodi Alex é diferenti di ki bo. Ami N ka kóntra es. Mi N ka kóntra Kabu Verdi. Ami é kóntra korenti ki nu poi na nos kabésa ta ben, inda ta ben pô-m korenti. Ami bu ka poi, ningen ka ta mara-m korenti na menti. Mi N ka ta dexa nun PIC, tudu algen ki é PICB é pobri, tudu algen ki é MPD é pobri. Pamodi PICB e MPD ta pi, ta vive di ajuda dos otus. E ka ten fábrika, es ka ta produzi dinheru. Partidus di Kabu Verdi é pobri, es ka ten komu, se es ganha guvernu, es ta, es ta vive na kusta di Stadu, kel dinheru ki es ta dadu, puder administrativu, ki guvernu ki ta administra país. Nhos sa ta obi? Gentis, nhos risponde-m li. Gentis, nhos risponde-m un kuza mutu inpurtanti. Bu ka ta atxa pamodi imigranti ka sabe kuzê ki é imigranti? Imigranti ta atxa ki anos é pamodi nu sta na stranjeru, anos é imigranti, é ka pamodi kel-li nau, é pamodi mizéria ki Kabu Verdi ka ten di da-nu, anos dja nu kansa ku pobréza di Kabu Verdi, nu djobe sai. Gentis, ami N ka sa fala, ami é ka, ami é ka PICB, mi é ka MPD, pamodi ami N ka pode ser PICB ki MPD. Ami ki tra-m di Kabu Verdi é PICB ki MPD. Ki tra-u di Kabu Verdi é PICB ki MPD. Pur isu ki N ta fla nhos, nu ten ki para pa nu analiza kuzê ki bo é. Imigranti é más di ki abo é, abo é, abo é ka txuba, abo é, abo é séu di Kabu Verdi. Txuba ta ben di séu. Séu ker dizer, na linguajen di kriolu, da atmosfera. Anos é atmosfera di Kabu Verdi. Anos é ka so txuba, anos é txuba, simenti, txon, agrikultor, pastor, piskador. Anos é moku, txuba é so txuba. Ki ta kume na txuba é so Nhos obi, é sô agrikultor ki ta tra benefísiu di txuba i pastor. Piskador ka ta tra, algen ki ta fai paredi ka ta tra, algen ki ta pinta ka ta tra, algen ki é karpinteru ka ta tra, kanalizador ka ta tra, eletricista ka ta tra, i pexi, ningen, pexera ka ta tra. Má nos é imigranti, anos óra ki nu ta, ki anos, anos é, nu sta na tudu ária di Kabu Verdi. Nos dinheru ta txiga na tudu, é txuba pa tudu kantu. Anos é txuba. Anos é téra, anos é mar, anos é kaza, anos é saúdi. É nos ki ta tra nos família di pa ka móre na ospital. É nos ki ta imigranti di Kabu Verdi txiga ti un pontu di kria prugrama ki Zé Luís tene, ki é ka sô Zé Luís, ma otu algen, di tra algen pa ka móre na Kabu Verdi. Oi ti undi ki imigranti dja txiga. Gentis, ami si xinta frenti di un pulítiku, Xa-m pa nhos si xinta frenti di un pulítiku, si xinta frenti di un intelektual di Kabu Verdi, ma intelektual di Kabu Verdi é mutu fraku, N ta fla-u klaru, pamodi es é skuadrilhadu. N ta xinta frenti di un governanti di Kabu Verdi, ka nporta PSB, mpd, sta-m e ta labanta di kel lugar ma rápidu. di undi ki es sta nha frenti pamodi ma live N ta mostra-l kuzê ki é un imigranti, kuzê ki é un kabuverdianu, rikéza ki Kabu Verdi ten. No, ele, anos é tão besta, nu ten governantis pobri, ki anos é un muzeu di mundu. Diskubrimentu di mundu osidental, tudu kel storial di Kabu Verdi é un biblioteka. Kabu Verdi é pa ten un. El, Fransa ten kel biblioteka, ma kel, kel biblioteka Versalhes, di kel biblioteka más grandi du mundu. Eu sa ta obi Versalhes, san Versalhes, ma Versalhes, ya. Di kel biblioteka, acho eu, ma nomi, N ten txeu nomi na kabesa. Di kel más grandi du mundu. Kabu, Kabu Verdi ten más stória di ki tudu país na mundu. Pamodi tudu mundu pa dizenvolve se stória pasa na Kabu Verdi. É gravi kuzê ki N papia ku nhos. Si mundu dizenvolve é pamodi Kabu Verdi. Na spidison marítima. Pamodi sen spidison marítima ka tinha kel tudu dizenvolvimentu, avion, barku, tudu. Tudu pasa na Kabu Verdi. Moku pasa na Kabu Verdi. Na nos mar. Si ten pretu na Merka, si Obama ser presidenti, pamodi é Kabu Verdi. Pamodi se família pasa na Kabu Verdi pa txiga pa txiga Merka. Si Merka konstruída, mi N sta na kel país li, na Merka, é pamodi Kabu Verdi. Agora nos governanti, Nos governantis é analfabetu, nhos diskulpa-m. Ta kumesa desdi PS, Cabral matadu, é Cabral ki tinha un ideia moda mi sa tene li sime. Gentis, nhos obi, muitu inpurtanti, nos governanti é analfabetu. Pedro Pires, Aristides Pereira, tudu kes konbatenti ki ben di géra, ki ben konstrui Kabu Verdi, foi difísil pa es, N ta ntende, foi difísil. Mas nha jenti, abo. Kabu Verdi é un muzeu, é un patrimóniu mundial. Nhos sabe kel-li? Abo bu ta oia na nos rasa. Ami é klaru, ami N ta parse ku portu, ten algen portu-rikenu ki é móda mi. Ten algen odju azul, odju verdi, kabelu finu, kastanhu, ten algen prétu, kabelu finu, ten algen kastanhu, kabelu finu, ten algen ki é mó xinês, ten algen. Anos é un patrimóniu mundial. Kabuverdianu ka ten noson di puténsia di Kabu Verdi. Abo na linguístika, ami é más di ki un fransês, ami é más di ki un inglês, ami é más di ki un purtugês, ami é más di ki un spanhol, ami é más di ki un italianu, ami é más di ki un merkanu, ami é más di ki tudu algen norueguês. Nhos sabe pamodi? Nhos obi un kuza, N ta papia kriolu, N ta papia spanhol, N ta papia fransês, N ta papia, un ta, bu ta papia ku mi fransês, N ta ntende, bu ta papia ku mi italianu, N ta ntende, bu ta papia ku mi spanhol, N ta ntende, bu ta papia ku mi inglês, N ta ntende, bu ta papia ku mi purtugês, N ta ntende, bu ta papia ku mi kriolu, N ta ntende. N ta papia-u seis língua, bu ta papia ku mi, N ta distranka. Ten kel ki N ta distranka, ten kel ki N ta dumina. Nen tudu N ta dumina, ma bu ta poi un merkanu, bu ta papia kel, si yo me hablo espanhol con un americano, ele não entiende nada, nadie. Ah? Me yo entiendo. Yo no puedo, yo, yo, yo no soy muy bien en hablar español, mas yo entiendo todas las palabras. Porque son las palabras son similares que la palabra portuguesa. Portuguesa. C'est la mesma origem latina. Francês, c'est la même chose. C'est la, c'est la même chose. Tu peux changer quelque chose, mas c'est la même chose. Ora ki anos, ami N ta fla-u na mi, Kabu Verdi é riku. Agora, nu inxinadu ki anos é pobri. Bu ta atxa kabuverdianu ta ba Holanda na poku dia papia holandês. La mê el prende inglês. La mê dja el prende fransês. La mê anos bu ta poi un xinês. Un xinês pa prende língua é difísil pamodi ses dialetu, ses ses ensinu, kartilha é ka A, B, C, D, moda nos ki é A, B, C, D. é diferenti. Nhos sa ta odja? Nton, kuzê ki N krê fla nhos, imigrantis kabuverdianu, kel-li é terseru live ki N sa faze. Abo é riku. Abo é puténsia. Agora ten un kuza inpurtanti. Nhos obi kuzê ki N sa fala ku nhos. Ten un kuza inpurtanti. Muitu inpurtanti. Nos fidju ki nase na stranjeru é modi go? Gentis, nhos risponde-m. Un fidju kabuverdianu é totalmenti ku un fidju amerikanu. E ten dos lingua a priori pa el prende, ki é kriolu dentu di kaza y ingles fora di kaza. Y la mé, komu kriolu ku ingles E ta prende tudu dos au mesmu tenpu, e ta prende franses ku kriolu, o spanhol ku kriolu, o purtuges ku kriolu. Bu ta atxa minis na Purtugal ta ratxa kriolu, purtuges ta ratxa kriolu, ki nase, ki kria djuntu kriolu mas di badiu puru. Bu ta atxa algen tanbe na Itália, kabuverdianu ki nase na Itália ta papia kriolu, sen nunka e ba Kabu Verdi, nunka e konxe Kabu Verdi. Ten un monti kriolu ki ta papia kriolu, nunka ba Kabu Verdi, pamodi ses familia, se rais mantém. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Kabuverdianu, imigranti é úniku povu di Kabu Verdi refinadu pa un mundu atual. Pamodi kes algen ki sta na Kabu Verdi, aes es sta na prizon, es es ka ten liberdadi. Aes es pode sta oji na trabadju, si entra un diretor ki ka gosta del, ta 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 distruí-l se vida, se tudu koiza, ti kóre kel di trabadju. Bu ta ba tribunal, tribunal nen ka sa liga-u. Bu ta ba rekóre sindikatu, piór. Úniku kabuverdianu priparadu pa mundu fora é nos imigranti i kaba nos fidju ki nasi na stranjeru é ka kabuverdianu ma é kabuverdianu. Pur isu ki N ta fla-u, Prizidenti da Repúblika Sinhor Zé Maria Neves, Ulisses Correia Silva, nhos debe ten rispetu pa Alex. N ka sa ta, ami N sa fala mi en nomi di tudu kabuverdianu, tudu governantis di Kabu Verdi, nhos debe ten rispetu pa Alex. Presidenti, diputadus na parlamentu, presidentis di kambra, vereador, nhos debe ten respetu pa kel omi li. Pamodi kel omi li é tudu kabuverdianu imigradu i tudu koitadu ki sta dentu di Kabu Verdi. Ka ten diskriminason. I tanbe bo ki é imigranti, bo sin ki é pa bu odja bu kabesa. Oi, mo ki N ta papia-u ku tan konvikson. Kenha ki ta ten koraji di papia si? Bu ten ki ten konvikson. Konvikson é un serteza indubitível. ki ningen ka ta ka ta ka ta pô-u na dúvida. Bu ten kon bu ten serteza ka bu ten go konvikson di bu serteza ki é 1000% sertu i bu ta difende bu tezi ma bu ten konvikson. E kel-li ki é konvikson. Signifikadu di konvikson é ka é ka ten serteza não, é pa bu ta ten serteza ka bu ta difende bu serteza, pamodi bu ten konvikson ki bu serteza é kuretu. É kel-li ki é konvikson. Nton kuzê ki N sa ta fla nhos? Dia ki nu poi guvernantis ta rispeta-nu. Ami N ta kridita ki ka ten un guvernanti ki ta ben nha frenti en papia asnera ku mi. N ten serteza. Pamodi N ten puder. Ka ten un kriolu, só si é un besta. Ami N ka ta diskuti ku kriolu mas, N ka ta N ka ta briga ku kriolu mas. N ta ba festa, N ta ba anbienti, alvês algen ta papia-m kada asnera, N ta fika paradu, N ta fika ta obi-l si. N ta ignora. N ta ntende ke ten prublema, N ta ntende ke ke ten limitason, pamodi kriolu kre so bebe, kume, pitadi. Lingua é di kriolu, N sa papia live di lingua kriolu. Guvernantis tanbe é si, kume, bebe, pitadi. É o mesma situason. Algen di na Kabu Verdi pa nu uza nos rasiosinu é kuazi inposível. Nhos sabe purkê? Nhos sabe purkê ke kuazi inposível? Nhos sabe purkê ke kuazi inposível? É kuazi inposível Porque povo na Cabo Verde ka ta para, no nu ka ta pensa. Kuzê ki nu ta faze? Anos nu ta vive di akordu a nos governantis. Kel ki algen ta fla-u, ki algen atxa kuma el debe fla-u, kel ki el ta klasifika-u. Nton, kuzê ki N krê fla-u, nhos ntende, mutu inportanti, kuzê ki N krê fla-u, N krê fla-u pamodi abo Abo é más di ki kel ki bu ta pensa pamodi bo é. Ninhun governanti ka pode trosa ku bo. Abo é un pitróliu di Kabu Verdi. Bo kria ki Angola ta brinka ku se pitróliu? Nhos responde-m. Dja nhos responde-m. Abo Angola, nhos responde-m. Angola ta briga ku se pitróliu? Nhos responde-m, gente. Si Angola ta brinka ku se pitróliu? Gentis, nhos risponde-m, Abo Angola ta brinka ku se diamanti? Ok, Dubai ta brinka ku ses rikeza? Nhos risponde-m, É so un algen stúpidu ki ta brinka ku se potensialidadi. É so un ignoranti ki ta dexa. Korenti mara-l, el ki ta mara se korenti na se kabésa. Ami é livri. Na undi N bai N ta rispetadu. Dentu di Mérka, txeu algen, ten txeu merkanu ki da txeu lugar, N ta ten konplikason ku es. Se pamodi? Pamodi N konxe, N sabe kuzê ki N sta papia. N ta kunpra un koza, bu ta trata-m mal, N ta, kel óra N ta txoma-u atenson, N ta txoma xefi. Mi ka ten ningen ki ta, ki ta pô-m, ki ta pô-m baxu. Ka ten ningen ki ta distrui-m. Ka ten ningen ki ta faze-m pikinoti en relason a el. Nen prizidenti. Ka ten ningen na mundu ki ta faze-m ser pikinoti. Pamodi ka ten spasu, e ka se autoridadi, e ka ten puder pa kel-la, anonser si N kre dexa-u. N pode dexa-u manda na mi, mas pa N dexa-u é si N kre. Má sô ki ten un koza, sta txeu algen ki ka tene liberdadi. Kabuverdianu imigranti é un maior skravu ki izisti na plenu sékulu 21 é kabuverdianu imigranti. Pamodi nos ki ta manda anbulánsia, bonberu, dinheru, nos ki ta manda tudu kuza, algen pa ivakua, medikamentu, pa skóla, kartera, kadernu, bolsa, kit, imigranti ta djunta koiza ta manda pa Kabu Verdi. Pa ke ki nu ten guvernu? Pa ke ki nu ten Ministériu di Idukason? Pa ke nu ten Ministériu di Saúdi? Pa ke nu ten kuza di bonberu? Pamodi ki N ten ki manda un bonberu pa Kabu Verdi si ten orsamentu di tudu kes kuzas la? Un país ki ka ta produzi, un fonti ki ka ta produzi agua, é un prisipísiu. Prisipísiu ta signifika é un buraku na txon ki é un disgrasi. Si bu ten un fonti ki bu koba ki ka ten agua, abo é stúpidu. É sin ki é Kabu Verdi, stúpidu. Ma Kabu Verdi go ten agua. Kabu Verdi é un fonti ki Dja es kunpra-nu mar, dja es kunpra-nu téra, dja es kunpra-nu sol, é turismu, é tudu kuza na Kabu Verdi stranjeru toma. Xinês ta kata-nu tudu 5 skudu, 10 skudu, 10, 20 skudu, 30 skudu, ta fla, ah, xinês tene tudu kuza baratu. Modi ki ka ta tene tudu kuza baratu? Bo xinês kre, abo xinês ka sa ta leba koiza di 70 kontu pa ba kunpra. Xinês é dodu leba kuza di 70 kontu. Abo na undi ki koitadu sai ku 70 kontu pa ba kunpra un koiza na xinês? Xinês tene di 100 skudu, 20 skudu, 300 skudu, 400 skudu. Na fin ta pasa 70 kontu. Chinês e dodu poi kuza di 70 kontu na Kabu Verdi? Alô? Wake up my people. Gentis, nhos wake up. Imigranti, por enkuantu bu ka tra korenti di bu kabesa, bu ta ser skravu ti fin di bu vida. É kel-li ki N sa ta fla nhos. Dja N tirmina. Kel-li é nha terseru live. Nhos ba odja kes 3 live ki N faze oji. Kes 3 live ki N faze oji, bu ta pode intende un poku kenha nos é, kenha bo é. É ka kiston pamodi N ta faze-u intende, nau. Bu é mo un lánpida ki N ta pô-u, bu ta kumesa ta para, bu ta kumesa ta funsiona ku bu menti. Ami N kre pa bu anda ku bu pé. Ami N sta tras di N anda ku nha pé. Mi N sta, djenti, ami N kre enrikise, ami N kre ten algu na vida. Ami si N ka konxe nha kabésa, N ka konxe nha putensialidadi, modi ki N ta ten na nha vida. É ka guvernu di Kabu Verdi ki ta da-m, nen guvernu di Merka ka sa ta da-m. Abo guvernu di Merka, mi N ta trabadja pa guvernu di Merka, mi N ta trabadja na UMass, ki é di stadu di Massachusetts. Mi N ta trabadja pa stadu di undi ki N ta mora. Mi N ta paga inpostu, N ta paga suguru, N ta paga suguru di vida, ka so di saúdi, ma di vida. N ten karu, N ta paga suguru di nha karu, N ta paga nha karu na banku. N ta poi konbustível, N ta paga renda, N ta paga internet, N ta paga lus, N ta paga água. Nton, N ten tudu direitu nes país li di N papia pamodi ami N ka ta vive di ajuda di Stadu. Ami N ta ajuda Stadu a paga kenha ki ta vive na ajuda di Stadu. So ki kabuverdianu ta ajuda Stadu di Merka, Kaba kabuverdianu ta ajuda stadu Kabu Verdi pa guvernantis voa. Tudu dinheru ki sta na banku, ki sta na banku na Kabu Verdi, algen na Kabu Verdi ka ten dinheru pa poi na banku. É un grupinhu ki ten. Nhos oia kantu dinheru ki imigranti tene na banku. Fla-m kantu dinheru bu tene na banku. Ten imigranti ki nen ka se kantu dinheru el tene na banku. El ta poi tudu mes el ta manda. Imigranti meste idukason. Stúpidu. El sa manda dinheru, el ta pensa dinheru sa kresce. Ora ki e bai, ki e bai, e ta mo mos, kel un jugador ki manda dinheru kantu e bai e atxa 35 mil kontu movimentadu na se konta. Kantu bai djobe el é jerenti di banku ki uza dinheru. I ka ta badu kadia. Na Kabu Verdi. Algen ta roba ka ta kadia. Ami kel-li N ka ta ntende. Ô es merkadu stadu koku 10 milhon di dóla. 10 milhon di dóla kuazi gastadu na merkadu stadu koku. 10 milhon di dóla. Se ka 11 milhon. Po ningen ka ten numeru izatu. Merkadu ka sta, sa ta ronbadu pa ba faze otu. Ningen ka ta ba kadia. 10 milhon di dóla. E kumesa ku 2 milhon i tal, ki era 230, 270 i tal mil kontu. E ba para, e kamba, e ba mil i tal, e ba, e subi, so subi. Ka bu abri boka pa odimira, sinau, ko fai kela no, é real. E Francisco sta na guerra. Francisco ta mata. Francisco sta na guerra que esse pamodi. Que lugar sa ta fazer lugar de. Agora imagina, tá gastado 10 milhões de dólares. Que tá da. Agora Francisco tem que vai construir mais X milhão para fazer lugar para alguém vai brincar, para xinta para conta para alguém, agora em vez de fazer aquele lugar, um lugar e produzir dinheiro. Agora isso está fazendo, está fazendo um praça, um, um parque de divertimento. Cabo Verde, Cabo Verde está divertido. Gente, nós respondem aquela pergunta. Deixa-me pôr aqui para nós responder. Deixa-me pôr telefone para, para nós poder responder. Está fazer essa pergunta ali para terminar a live. Gente, nós respondem. Cabo Verde, praia, este lugar de divertimento? Não. Quem quer não de para altura? Praia meste um espaço de divertimento? Não! Mas um vez, quem quer não dinheiro para altura? Nós respondemos. Praia meste lugar de divertimento para, para alguém, um praça para crianças, para família para brincar? Não! Mais um vez. Pantona repite. Praia meste lugar de alguém para brincar? Não! Praia meste fábrica para dar jovem trabalho. Não está certo ou não está certo? Se está certo, não é para altura. Praia meste fábrica e indústria naquele lugar do estado coco que dá mais de que ser canto empresa que te dava para poder trabalhar para jovem ganhar dinheiro. Empresa de calcetamento, empresa de da formação, formação de canalização, formação de eletricidade, formação de, de pintura, formação de canalizador, formação de artesanato, formação, você dá várias formação que jovens te pode ganhar pão para comer. A bolinha com fome estava brincando, está de Francisco, acho que você tem que mudar aquele ideia, né? Pamodi, dja N fla nhos, tudu sta li. Dja N sa ta para pa li, dja N ta txeu inerjia dimas oji. Ami N ka se ki inerjia ki N ten na mi. Ma oji N ka se kuzê ki N tene na mi. Inda N ten, inda N tene, ah, N ten kuza di N ba faze. N ten viaja pa N ba faze inda, gente. Meste deta, N sta kansadu. Gentis, nhos purdua-m si N bu atxa pamodi N txoma-u di skravu. Si bu ka krê ser skravu, tra korenti di bu menti. Sinplismenti. Pamodi kel-la é sô bo ki ta pode tra-l. Si bu krê, si bu krê pa N ka txoma-u di skravu, tra korenti di bu menti. Pamodi bo ki tene korenti na menti. Ka bu xatia ku Alex, nau. Xatia ku bu kabésa ki tene kabésa ku korenti. Un kolonizason total. Un lokura total. N ta deseja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you. Deus ku nos, gentis. Txau, txau, txau.